man bandu kam kerina kekelengen kami, perpulungen ni Tuhan si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas paksa enda tentuna mari semangat kita kerina, radu ras kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami erpengangkan, bereken kami kengasupen erbelas guna kebenaren katandu. Ras bereken tetap tuntunen kegeluhen man kami, arah persinget-persinget katandu si jadi gelemen man kami kerina anak-anakndu. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Perpulungen kekelengen kami kam kerina, mari radu ras kita ngoge Kata Dibata si menjadi bahan pengogenta ntah pe renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu bas minggu enda. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh ku bas ayat 26. Ogeken kami man banta kerina. Bagenda katana. Kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Istepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Pinike, Kiperus ras Antiokia. I je iberitaken berita kerna Yesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man kalak si labo Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna. E maka nterem kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia, dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul. Kenca jumpa, radu ia ku Antiokia. Sada tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas sada tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Syalom, bage pe salam mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Salam sehat, salam tangguh, tetap megegeh i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. I bas kita ngikuti ntah pe mbengketi kegiatan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, si menjadi tema ibereken man banta emkapen, tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Uga beritandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, mbelin pengarapen kami man bandu kam si tetap bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Itotoken kami kam kerina sehat mejuah-juah, megegeh i bas pengarak-ngarak Tuhan, sangap encari janah ula lupa perbahanen Dibata si ngkelengi kita i bas segedang-gedang geluhta. Mari tetap kita merenungken Kata Dibata si menjadi penyemangat jiwa kiniteken pengarapenta turah i bas kita ikut muat bagin i bas perpulungen jabu-jabunta. Sada hal lebe si menjadi pemikiren, sope denga kita masuk ku bas perikopta enda emkapen, menjadi pengikut Kristus itu tidak gampang. Labo gampang identitas pengikut Kristus, ntah pe jadi kalak Kristen ningen e nggeluh i bas doni enda. Engkai maka kataken kami la gampang? Tentu lit sada komitmen yang harus kita tunjukkan dan nyatakan dari sikap hidup kita. Sada lebe rusur isingetken man banta i bas kita ngorati Kata Dibata, harus kita banci jadi usihen i bas kai pe. Selain asa si e, kita tetap harus ngasup erberita kerna Dibata e man kerina jelma. Selain asa si e, kita pe tetap harus paguh kinitekenta i bas ngalaken erbage-bage kiniseran. Identitas pengikut Kristus itu harus tetap kita miliki. La banci enda bene i bas kita identitas e erkite-kiteken perbeben si nderpa kegeluhenta. E maka nina Tuhan Yesus, "Ise atena si ngikutken Aku, harus persilahangna bana, persanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku." Berarti sudah ada satu komitmen yang kita miliki. Kalau kita mengikut Yesus, bukan berarti kita hidup tanpa masalah. Mengikut Kristus, masalah boleh datang saja, tapi kita enda kerina si tek man Tuhan Dibata, la kita mbiar ngalaken situasi kegeluhen. Baik i bas perbeben, la banci bene pengarapen ras kiniteken man Tuhan. Enda maksud Tuhan Yesus, tapi siidah, kai si ikataken Yesus enda terbukti. Ketika ajar-ajar Yesus, waktu Yesus lit denga ras ia kerina melayani i bas doni enda, keberadaan murid-murid Tuhan Yesus masih bisa digolongkan aman. Tapi ketika Yesus enggo lawes nadingken doni enda i bas ia nangkih ku surga, ajar-ajar pe melala kal ndatken kiniseran i bas erberita si meriah. Tapi erkiteken kai si itanamken Yesus man bana, ajar-ajar e tetap maju terus erberita kerna Kata Dibata, erberita si meriah amin pe ngalaken kiniseran, perbeben, penganiayaan, termasuk i bas si e pe Estepanus atan ia ngaloken kiniseran i bas erberita si meriah. Guna berita si meriah pe Estepanus enda kesah jadi taruhenna. Dia rela dan tidak takut mati demi berita si meriah. E makana masuk kita ku bas bahan perpulungen jabu-jabunta. Kenca Estepanus mate erkite-kiteken berita si meriah, apakah kekristenan itu redup? Ternyata mari kita diingatkan dari firman Tuhan si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Si terjadi i jenda emkapen uga kalak si enggo tek man Yesus merap marpar erkiteken peniksan-peniksan si ibereken man bana. Penderitaan itu mereka alami. Dan ketika penderitaan itu terjadi atas kegeluhen kalak si enggo tek man Yesus, kondisi jemaat e merap marpar menyebar ke mana-mana. Ras kiniseran e tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Tapi si idah i jenda emkapen kinitekenna man Tuhan la mobah. Tapi tetap, ku ja pe ia lawes, ku kuta ja pe ia itamaken erkiteken penyiksan si ibereken man bana, i je ia erberita. Luar biasa. Kuta-kuta si ia nina, melala kalak semakin percaya kepada Tuhan. Melala kalak ngaloken Kristus i bas geluhna. Banyak orang percaya dan menjadi pengikut Kristus dan menjadi tek man Dibata. Janah selanjutna si idah i jenda, kondisi jemaat si melala ngalaken perbeben bahkan penyiksaan terhadap kegeluhenna, kiniteken tetap paguh man Dibata. Mereka tidak menyerah, la ia ngadi erberita. Seh maka daerah-daerah si kin enda imasukina, termasuk Pinike, Kiperus, bahkan seh ku Antiokia. I jenda me iberitaken Kata Dibata e man kalak Jahudi, seh maka kata enda enggo menyebar seh ku Kiperus ras Kireni. I jenda me iberitaken Kata Dibata e man kalak Jahudi bage pe man kalak si la Jahudi. Berarti dari erberita si meriah e semakin menyebar, semakin dibabat, semakin merambat kekristenan i bas paksa enda. Semakin banyak orang percaya kepada Tuhan, seh maka perkembangan kekristenan e berkembang pesat. Megi berita si enda me uga perkembangan kalak si tek man Dibata e seh ku Jerusalem. Ketika sampai ke Jerusalem, e maka i jenda demi Berita Si Meriah e melala kal kalak si enggo tek man Tuhan, termasuk i jenda Barnabas. Dia hadir tampil ke Jerusalem juga, lako banci menyemangati kalak gelah tetap tekun bertumbuh i bas kiniteken man Dibata. La banci semangat e kendor, la menyerah oleh situasi sulit. Jadi penyemangat si ibereken Barnabas enda selaku kalak si tek man Dibata, kalak si mehuli, kalak si kepate, sangat berempati dia di dalam hidupnya. Ia hadir sebagai penyemangat nandangi perpulungen e gelah tetap kiniteken e bertumbuh ras pe berakar kuat i bas Dibata. La terjeng e ngenca ia terus ku Tarsus lako banci njumpai Saul. Seh maka kenca jumpa ras Saul ia bersama pergi kembali ke Antiokia. Kenca ia 1 tahun dekahna enda ras perpulungen e, i jenda me reh teremna kal kalak si tek man Dibata. Janah sada kehususen Antiokia enda emkapen, i jenda me tangtangna ajar-ajar e igelari sebagai Kristen ataupun pengikut Kristus. Jadi arah kita ngorati kata Dibata e, tema ndai enggo ikataken kami kekelengen kami kerina, tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Melala contoh si enggo enda ibereken man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Uga Istepanus, uga ajar-ajar Yesus, uga Barnabas, ras si debanna. Kiniteken enda me erbahanca penyerahan total terhadap kehidupan mereka, masa depan mereka dalam naungan Tuhan. Tentuna kita pe ibabai arah kata enda, uga maka kita kerina pe kinitekenta i bas masa-masa si genduari enda la banci surut, la banci menyerah, la banci mbiar. Semangat erberita e wajib lit i bas kita maka banci reh mbarna Berita Si Meriah enda. Masa pandemi enda tidak mengubah keinginan kita. La erbahanca pemikirenta berubah, tapi hati, iman, pengharapan kepada Tuhan nyatakanlah dalam diri kita bahwa kita perlu dan hidup di dalam Tuhan. Sebab hanya di dalam Tuhan ada penyelesaian segala perkara-perkara hidup kita. Amin. E maka man bandu kam kerina, kam ras aku, kita diingatkan i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Uga makana kita semakin percaya kepada Tuhan, jangan lihat masalah kita, tapi lihat bagaimana cara Tuhan membebaskan, bahkan menguatkan kita hidup dalam masalah tersebut. Jadi pengikut Kristus bukan berarti bebas dari masalah. Pengikut Kristus kita beroleh solusi dan kekuatan dalam menghadapi situasi kai pe si terjadi i bas kegeluhenta. E maka ula mbiar, ula surut kinitekenta. Mari bersama-sama kita tuduhken arah sikap geluhta. Uga maka kita la gia banci ban kita melala, tapi banci kita jadi penyemangat man kalak si tek e, gelah semakin bertumbuh, semakin paguh kinitekenna. Ula erkite-kiteken pengerananta reh buena kalak lanai merhat erberita si meriah. Tapi erberita si meriah adalah semangatku ras semangatndu, semangat kita kerina. Tuduhken bahwa kita la mbiar ndalani kegeluhen enda erkite-kiteken pengendesen dirita man Tuhan. Kita dimenangkan oleh kuasa Tuhan si nemani kita. Lit dua si jadi bahan diskusinta, si pemena. Kai sebabna maka nterem kalak si tek man Yesus i Antiokia seh igelari Kristen? Tentuna perikopta enda enggo ningetkensa bahwa piga-piga poin si terjadi i jenda emkapen sada lebe i bas keadaan sulit, sesulit apapun yang terjadi, la ngadi erberita si meriah. Si peduaken, kiniseran si terjadi la erbahanca surut kiniteken ras pengarapen. Ras pe si peteluken, lit denga i je semangat erberita si meriah e seh maka terwujud gelar Kristen e nandangi kalak si tek man Dibata. Jadi enda poin-poin si idah kita arah perikopta enda. Si peduaken, kai nge tanda-tanda kalak si tek ras ngendesken dirina man Tuhan? Tentu kita tetap berfokus kepada perikop kita. Kai enda tanda-tanda? Tanda-tandana lebe si pertama, adi si idah i jenda emkapen, berat pe perbeben tetap erkiniteken. Tanda-tanda kalak si ngendesken dirina man Tuhan la mbiar ngalaken perbeben. Sebab i bas perbeben e Tuhan hadir menguatkan mereka. Si peduaken, ada keberanian, pangalaken kematen, pangalaken perbeben, pangalaken kiniseran kai pe si terjadi erkiteken lit pengendesen man Tuhan. Ras pe si peteluken, ada kesetiaan. La monce-once, la sungsung, tapi kesetiaan erberita si meriah e tetap turah i bas diri kalak si enggo tek man Dibata. Endam poin-poin si banci siidah erpalasken kata Dibata enda uga kalak si ngendesken dirina man Tuhan. Tentu kita pe i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta si endesken dirita man Tuhan, gelah reh buena kalak tek man Dibata. Berita si meriah la ngadi bas kita, la tertutup oleh situasi dan keadaan, tapi keadaan yang sulit itu membuka peluang berita si meriah semakin menyebar ku japa pe berita si meriah e aloken kalak. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Ertoto kita. Bujur i bas lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amen.